fell-awen, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen. Ad d-nesmekti kan tamsirt-nni yakan i yezrin, nwala aḍris imesfukel bu yiwet n tarist. Tecfam? Nwala yakan d acu iwumi neqqar aḍris imesfukel, d acu iwumi neqqar yiwet n tarist, d acu i d tarist, amek i nettaru aḍris imesfukel bu yiwet n tarist, d acu i d ifukal i nessemras, amek i d-nettak imedyaten ɣer taggara. Nwala yakan ɣef usizdeg n twennaḍt, nemmeslay daɣen ɣef tuẓẓut n useklu. Amek ara qenɛeɣ amdan ad iẓẓu isekla? Winna d acu d-nenna, anaw-ines d aḍris imesfukel bu yiwet n tarist. Tura nesɛa anaw nniḍen, neqqar-as aḍris imesfukel bu snat n tlisa. Ad d-nwali d winna i nesɛa tura. Tura d asmekti kan s tewzel, aḍris imesfukel nenna-d d acu-t, d aḍris imesfukel, d aḍris ideg amaru yekkat amek ara yefk afud i tidmi-s, yettaɛraḍ deg uḍris imesfukel, amek i d-nenna, nenna-d amaru yettaɛraḍ ad yefk afud, yettaɛraḍ ad yessiǧhed tidmi-nni-ines, ayen akken i yettwali, tamuɣli-nni-ines. Neɣ tamuɣli-s, tidmi-s neɣ tamuɣli-s, akken ad t-yeqbel yimeɣri, akken imeɣri ad yeqbel tidmi-nni-ines, ad yuɣal ad yettxemmim akken yettxemmim netta. D wagi i d aḍris imesfukel. Iswi n uḍris imesfukel ad ibeddel tamuɣli akked uxemmem n yimeɣri. S uḍris imesfukel, telliḍ tettwaliḍ lḥaǧa d taberkant, ilaq ad k-rreɣ tettwaliḍ d tacebḥant. Nenna-d d wagi i d iswi n uḍris imesfukel. Ad nbeddel ṛṛay, ad nbeddel tidmi. Tanemmirt. Tura ad nkemmel. Nenna-d belli aḍris imesfukel yesɛa daxel deg udlis-nwen, asenfar-nni-nwen, aḍris imesfukel, nesɛa aḍris imesfukel bu yiwet n tarist neɣ yiwet n tsersit, nesɛa aḍris imesfukel bu snat n tlisa, aḍris imesfukel bu turda, bu tarist tuffirt. Acu tura i d-nenna? Nenna-d belli tagzemt-agi tettwakkes deg useggas-agi, akka? Ihi tura nesɛa aḍris imesfukel bu yiwet n tarist akked snat n tlisa. Yiwet n tarist nwala-t yakan tamsirt i yezrin, tura aql-aneɣ dagi. Aḍris imesfukel bu snat n tlisa. D wagi i nesɛa ad t-nwali ass-agi. Ad nruḥ ihi ad nkemmel. Tira n uḍris imesfukel bu snat n tlisa. Amek ara yaruɣ aḍris imesfukel bu snat n tlisa? D acu i ilaqen? D acu i ḥwaǧeɣ? D acu i d aḍris imesfukel bu snat n tlisa? Wagi tura i d asteqsi. Amek ara d-afeɣ d acu i d aḍris imesfukel bu snat n tlisa? Ma yella ur ẓriɣ ara d acu-t, ur zmireɣ ara ad t-id-aruɣ. Ad nwali ihi tura d acu-t. Aḍris imesfukel bu snat n tlisa ibedd ɣef snat n tikta, sin n ṛṛayat yemgaraden. Ḍfret-d mliḥ. Nenna-d aḍris imesfukel bu yiwet n tarist, amaru yesɛa kan yiwet n tmuɣli swayes i yebɣa ad ɣ-isellez. Aḍris imesfukel bu snat n tlisa, mi ara t-ɣreɣ, ad afeɣ snat n tmuɣliyin. Yiwet n tmuɣli teqqar-d akka, tamuɣli nniḍen teqqar-d ayen nniḍen. Yezmer yiwet n tmuɣli ad ak-id-tini ih, xdem ayenni. Yiwet n tmuɣli ad ak-id-tini ala, ur xeddem ara ayenni. Wagi umi neqqar aḍris imesfukel bu snat n tlisa. Yesɛa, d acu yesɛa? Yesɛa tarist tamezwarut, yesɛa tarist-nni tis snat, neɣ ayen umi neqqar tameglarist, axaṭer ad d-tas mgal tarist, acu ara texdem? Ad thudd tamezwarut-nni. Neqqar-as tameglarist. Ad d-sfehmeɣ. Sɛiɣ tarist tamezwarut, ad tt-id-aruɣ, teqqar-iyi-d, ttmeslayeɣ-d amedya ɣef uselkim neɣ ɣef uglaway, tilifun, aglaway. Aglaway, sɛiɣ tarist tamezwarut, teqqar-iyi-d aglaway diri-t, acku inelmaden uɣalen ur qqaren ara segmi ad d-kkren d aglaway, Facebook segmi ad d-kkren, uɣalen yimdanen ur ttemẓaren ara segmi ad d-kkren kan ad ttemsawalen, wagini teqqar-d belli diri-t, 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 diri-t. Umbeɛd ad uɣaleɣ acu ara xedmeɣ, ad d-fkeɣ tameglarist. Tameglarist-agi ad tili mgal tarist. Qqareɣ diri-t, diri-t, diri-t. Umbeɛd ad iniɣ maca, dagi ad skecmeɣ tameglarist. Maca yelha, acku s uglaway-agi nuɣal mačči ma tneɛtabeḍ ad truḥeḍ ad teẓreḍ amdan, ad s-tessiwleḍ kan. Tamegla, nuɣal ma yella tesɛiḍ ugur deg ubrid, ad sen-tessawleḍ i yimawlan-ik ad d-asen ar ɣur-k. Nuɣal ma d agla teḥwaǧeḍ lḥaǧa, mačči am zik ad tettraǧuḍ, tzemreḍ ad d-taɣeḍ ula d tiɣin, nezmer ad d-naɣ s uglaway, ad s-tessiwleḍ, ttusemma teqqareḍ dirit, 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 mbeɛd ad kecmeɣ ad d-fkeɣ tameglarist, ad k-d-ini yelha. Ttusemma acu texdem tameglarist-agi? Thudd ayen akken i yellan deg tazwara. Qqareɣ dirit, dirit, mbeɛd s tmeglarist-nni ad huddeɣ. Huddeɣ, tuɣaleɣ ad d-iniɣ dayen xaṭi telha. D wagi umi neqqar tura tameglarist. Ttusemma nekkini tamuɣli-inu. Ma yella ttwaliɣ lḥaǧa-nni, ilaq tamuɣli-inu ad tt-ǧǧeɣ d taneggarut. Ad tt-id-fkeɣ i tmeglarist. Di tarist-nni tamezwarut ad d-fkeɣ ayen i ttwalin medden. Ttwalin belli aglaway ur yelha ara, meɛna nekk ma d agla ttwaliɣ-t yelha, ilaq ayen akken i ttwaliɣ nekk ad t-ǧǧeɣ i taggara, ad t-ǧǧeɣ i tmeglarist. Axaṭer daxel n tmeglarist ara d-fkeɣ ṛṛay-inu, ad d-fkeɣ aṭas n yifukal. Tura awal-agi tameglarist d awal uddis. Twalam yakan d acu umi neqqar awal uddis? Yeddes sin yimuren, murakkab, composé. Tameglarist, acu yesɛa? Yesɛa tamegla, anamek-ines mgal. Aris, tameglarist, tusemma mgal tarist, ayen akken ad d-yini di tmeglarist, ilaq ad yili mgal tarist, ḍidd. Twalam? Yemgarad ɣef tarist-nni. Ad nkemmel tura, ad nwali. Sɛiɣ tura taɣessa n uḍris imesfukel bu snat n tlisa. Amek tura ara d-sfehmeɣ? Sɛiɣ azwel. Azwel-iw ilaq ad yili iwulem i usentel n uḍris. Ilaq ad d-fkeɣ azwel ɛla ḥsab n usentel n uḍris. Tazwart. Tura daxel n tezwart-agi d asenked n usentel s umata. Ad d-mmeslayeɣ ɣef uglaway neɣ ɣef uselkim. Aselkim d l'ordinateur, yaxi? Ttmeslayeɣ ɣef uselkim s umata. D acu i d aselkim? Amek i nessemras, ad ttmeslayeɣ ɣef uselkim s umata. Ad t-id-snekdeɣ. Aselkim. Sakin, zemreɣ daɣen ad d-fkeɣ tabadut, la définition. Ad d-fkeɣ aselkim, d acu-t, i wacu i t-nessemras, anda i t-nettaf. Ad d-mmeslayeɣ ɣef uselkim s umata, nenna-d aselkim d l'ordinateur, yaxi, d lḥasub. Ɣef uselkim s umata. Sakin ad kecmeɣ ɣer daxel n tneflit. Tura taneflit-agi acu tebda? Tebḍa daxel ɣef sin, sɛiɣ A akked B. Yaxi? A akked B. Tura ayagi acu d-iqqar? D tarist. Wagi nniḍen d tameglarist. Tarist-agi, d acu i ara k-d-teqqar? D tidmi tamezwarut, d ṛṛay-nni amezwaru. Ad d-fkeɣ fell-as ifukal akked yimedyaten. Ma yella nniɣ-d amedya deg tarist, ad d-iniɣ aselkim ur yelhi ara, ad d-fkeɣ ifukal, ayɣer ur yelhi ara? Acku, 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 acku. Ad d-fkeɣ imedyaten. Wagi d tarist. Umbeɛd ad ruḥeɣ ɣer tmeglarist. Tameglarist-agi ilaq ad tili mgal tarist. Dagi i qqareɣ belli ur yelhi ara, ilaq dagi ad d-iniɣ belli yelha. Di tmeglarist daɣen, d ṛṛay-nni wis sin, d tidmi-nni tis snat, d takti-nni-inu tis snat. Ad d-fkeɣ daɣen fell-as ifukal-is, ad d-rnuɣ imedyaten fell-as. Umbeɛd tura nekkini, mecki ara d-fkeɣ tameglarist-agi. Tameglarist-agi ad thudd ayen d-nenna deg tarist tamezwarut. Ayen i d-nniɣ dagi, nniɣ-d diri-t, ilaq ma d-iniɣ dagi, ilaq ad huddeɣ ayen akken i d-nniɣ deg tazwara. Ilaq win akken ara yeɣren aḍris-iw, ilaq ad yeddu akked tagi. Ma yella sɛiɣ aṭas n yifukal, ad smerseɣ aṭas n yifukal i tmeglarist. Ma d agla amedya nekkini ttwaliɣ diri-t, ilaq ad zwireɣ ad d-iniɣ yelha. Deg taggara ad d-iniɣ diri-t, akken i wigad-nni ara yeɣren ad ddun akked diri-t-nni-inu. Ma d agla ttwaliɣ-t yelha, ilaq ad zwireɣ si diri-t, ad ǧǧeɣ yelha-nni d wis sin, akken i win akken ara t-yeɣren ad yeddu akked wis sin-nni, ad yeddu akked tmeglarist, tusemma tagi ad thudd tagi. Nettarez gar yifukal s yisurez n usemyezwer. Tura dagi i sɛiɣ aṭas n yifukal, ddan akked tarist. Ifukal-agi wway gar-asen, s wacu ara ten-arzeɣ, s wayes ara ten-qqneɣ, ad ten-cuddeɣ wway gar-asen? S yisurez, les connecteurs. Tamsirt d-iteddun ad nwali d acu-ten yisurez i nessemras. Sɛiɣ daɣen tameglarist, kif kif daɣen tesɛa ifukal. Ifukal-agi qqnen daɣen s wacu? S yisurez. I temsirt i d-iteddun ad nwali isurez-agi. Umbeɛd sakin sɛiɣ tazwart nexdem-itt, taneflit nexdem-itt, ad ruḥeɣ ɣer teggrayt. Taggrayt. Deg taggara, acu ara afeɣ deg taggara? D tikci n ṛṛay n umaru. Nekkini tura dagini ad rnuɣ ad wekkdeɣ akter, ad xedmeɣ ccɣel d tasemlilt. Ad d-ssemlileɣ tagi. Twalam tameglarist tagi, xaṭer nekkini tidmi-inu, ṛṛay-iw anda yella, ayen i ttxemmimeɣ nekk, ilaq ad t-ǧǧeɣ wis sin, ilaq ad kfuɣ yis. Di tsemlilt-agi, ad d-jemɛeɣ akk ayen akka d-nniɣ dagi. Ad d-ɛawdeɣ, ad d-alseɣ, ad d-fkeɣ d tikci n ṛṛay-iw. Acu-t ṛṛay-agi-inu? Ayen akka sɛiɣ i tmeglarist-agi, ad t-id-xedmeɣ dagini s usewzel, si daxel n tsemlilt, ad d-ssemlileɣ ayen i ttwaliɣ deg tegrayt-agi. Ad nkemmel. Nefka-d tura dagi amedya, akken ad tfehmem ayen akka yakk i d-nenna, ad t-id-nefk daxel n umedya. Sɛiɣ aselkim. D wagi d aselkim. Tura aselkim-agi ad d-aruɣ fell-as aḍris imesfukel bu snat n tlisa. Talist tamezwarut, teqqar-ak-id aselkim diri-t. Ayɣer? Acu-ten yifukal-is? Yessenqas iẓri, segmi ad d-nekker akkagi, tusma yenqes yiẓri-nneɣ. Yesseɣfal imdanen, ttun lecɣal-nsen, ttun ayen ilaq ad t-xedmen, yesseɣfal imdanen, yettawi yir abrid, llan yimdanen, aselkim ad ḍefren yir abrid, ur neẓri ara d acu ttwalin, ur neẓri ara d acu smuqulen daxel, ad ffɣen yir abrid. Wagini d talist. Tura ad d-fkeɣ tameglarist ad tili mgal tagi. Tameglarist-agi ad thudd ayen akka i d-fkiɣ deg talist. Acu i d-teqqar tmeglarist-agi? Teqqar-ak-d dagi aselkim yelha. Teqqar-ak-d ifukal, teqqar-ak-d nlemmed yis, nettaru yis, nettnadi yis, neqqar yis, nxeddem yis, mi ara ɣ-d-fken yinelmaden, ad ɣ-d-sfehmen lḥaǧa, am tura kunwi amedya, atan aql-iken akk ar uselkim-nwen, acu ara txedmem tura? Aql-iken ad tlemdem, tusma ifukal-agi ara d-fkeɣ dagi, d wigad-agi ara ssiǧhideɣ ugar. Nekkini, ayen akken i ttwaliɣ, ilaq ad t-ǧǧeɣ i tmeglarist. Ṛṛay-nni-inu, tidmi-nni-inu, ad tt-ǧǧeɣ i tmeglarist. Akkenni, d wagi umi ara yecfu umeɣri. Ad nwali, ad nkemmel. Sɛiɣ amedya, surfet-iyi, ad uɣaleɣ kan ar wagi tura, ad nruḥ ar winna. Tusemma nekkini, mi akken i d-fkiɣ tameglarist-agi. Tameglarist-agi, acu xedmeɣ? Yeshuddeɣ ayen akken i yellan deg talist tamezwarut. Lukan tura ad nexdem aḍris imesfukel, ad nuɣal ɣer umedya-nni, à l'envers i yelḥa, surfet-iyi. Ad nuɣal ɣer dagi, ha-t-an. Azwel. Ad semmiɣ amedya, aselkim. Ibaɣuren n uselkim. Amek ttwalin yinelmaden aselkim? Ad ruḥeɣ ɣer tezwart. Asenked. Aselkim d yiwen n wallal n teywalt i ssemrasen yimdanen deg tallit-agi tamirant ar taggara. Ad d-fkeɣ tabadut-ines, d acu i yesɛa. Nettaf-it deg iɣerbazen, nettaf-it deg yixxamen. Ar ass-a ulac tawacult ur yesɛin ara aselkim. Twalam amek? Umbeɛd ad kecmeɣ daxel n tneflit. Talist tamezwarut. Aselkim diri-t. D tagi i d tidmi tamezwarut, diri-t. Acku aṭas n yinelmaden segmi ara d-kkren ɣer uselkim, yuɣal yenqes yiẓri-nsen, yuɣal yessedhuy-iten, ur xeddmen ara lecɣal-nsen, yuɣal uselkim yessenfalay tawacult-nsen, akken ad qqimen ad mmeslayen akk twacult-nsen, nutni segmi ara d-kkren deg uẓeṭṭa n internet, segmi ara d-kkren di Facebook. Twalam amek? Dagi i fkiɣ-d akk d acu-tt tagi d talist tamezwarut. Sakin ad ruḥeɣ ɣer tmeglarist. Di tmeglarist-agi, nenna-d ilaq ad thudd ayen i d-nniɣ dagi, d tidmi tis snat, d ṛṛay tis snat, d acu ara d-fkeɣ i tmeglarist? Ad d-iniɣ, aselkim d yiwen n wallal ur nezmir ara ad neqqim ur t-nseɛɛu ara, acku yis i xeddmeɣ akk ayen i neḥwaǧ deg tallit tamirant, yaxi akka tura, yis i neqqar, yis i lemden warrac, yis i nettnadi, yis i ttemsawalent twaculin, ma yella sɛiɣ yiwen yunag ɣer tmurt taberranit, yis ara ssiwleɣ. Ar taggara ad d-nefk akk aṭas, aṭas n yifukal swayes ara huddeɣ. Mi d-nniɣ diri-t, dagi ilaq ad d-iniɣ yelha, ad huddeɣ. Umbeɛd ad d-ruḥeɣ ɣer tegrayt. Di tegrayt-agi nenna-d d tikci n ṛṛay n umaru. Ad d-iniɣ deg taggara, ad d-nini belli aselkim, ɣas ma yesɛa kra, ad d-iniɣ, n yiɣeblan, maca yesɛa ugar neɣ aṭas n yibaɣuren, acku aselkim ur nezmir ara ad neqqim ur t-nseɛɛu ara, ilaq kan ad nissin amek ara t-nessemres. Ha-t-an fkiɣ-awen-id tagrayt. deg-s xedmeɣ-d tasemlilt i wayen akk i d-nenna. D wagi tura i d amedya i d awen-d-fkiɣ akken ad tissinem amek ara d-tarum aḍris imesfukel bu snat n tlisa. Twalam? Talist tamezwarut yelha, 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 talist tis snat diri-t, neɣ talist tamezwarut diri-t, tis snat yelha. Wagi d ayen ɣef wayeg i d-nemmeslay tura. Tura ad nruḥ ɣer umedya. Amedya n uḍris imesfukel bu snat n tlisa. D acu-t umedya ara wen-d-fkeɣ? Ad truḥem ɣer udlis-nwen. Asebter 123, ad d-tafem yiwen n uḍris isem-is Tamezduɣt deg teɣremt. Yettmeslay-d imdanen ara izedɣen deg teɣremt, imdanen ara izedɣen deg taddart ar taggara. Talist tameglarist. Ad teɣrem aḍris-agi, ad tfehmem d acu umi neqqar aḍris imesfukel bu snat n tlisa. Wagi d amedya n uḍris imesfukel bu snat n tlisa. Ihi ɣer dagi, ad awen-d-iniɣ newweḍ-d ɣer taggara n temsirt-nneɣ. Tanemmirt, ssarameɣ tfehmem tamsirt. Ad awen-d-iniɣ timlilit ihi di temsirt i d-iteddun. Tanemmirt. شكرا على المشاهدة. لا تنسوا الاشتراك في القناة، الضغط على الجرس، الإعجاب بالفيديو.